Çeşmäküü primariyasına danıştı su vermäk kurumun öndercisi, ki kaldırmaa paayı suya. Uzmannarın saymaklarına görä, o lääzım kursun 19 ley, ama erli nasaatın oturuşunda bu soruş geçmedi. Bu üzerä kabledildi karar geçirmää cümnä seslemeklerini da annamaa insannarın bakışlarını. Bundan kaarä kuruldu maasuz komissiya, angısına girdilär nasaatçılar hem primariyanın buhgalteri. Пять человек, советники и бухгалтер. Beş kişi, nasaatçılar hem buhgalter, üürendilär durumu, yaptılar analiz, ne kadar taa paalı var nicä olsun su, osa diil lääzım beki bunu yapmaa. Нужно повышать. Municipal su vermäk kurumun başı Konstantin Kasap nışannadı, ani su paalanması için soruş peydalandı elektroenergiyanın hem gazın paalanmasından sora. Bizdä şindi üç ay, dördüncü ay biz almêêrız polnıy zarplatayı. Hiç yani yok nedän vermää insana. Dayanêr. Dayanêr bölecä, sora bak yazın, как бы перекрывать eder onu, hepsi kim dä olsa, hepsi dä yani yarar olsun zarplata. Hepsinin var uslugiler ödemää, hepsinin var şıla, hepsinin gazı, и так далее, imää dä isteer, giymää dä isteer. Te onun için biz çıktık sovedä, primariyaya, te bölä заявление, ani ötää dooru biz ensämeyecez ödemää şılaklar, zarplata, nu, neysä, ne lääzım. Bir günün içindä maasuz kurulmuş komissiya üürendi durumu su vermäk kurumunda. Uzmannarın saymaklarına görä, suyun paası lääzım olsun 15 ley 36 bani, haberledi küüyün nasaatçısı Dmitriy Yanul. Итого по всем скважинам выкачано 95 807 кубов, 870 кубов, извините. Hepsi skvajinalarda ödenildi 65 bin kub için. Kayıplar kurêr 30 bin kub. 8 кубов, то есть в процентах 31,81% по всем скважинам. Nasaatçı Evgeniya Rişilän nışannadı, ani bir kub su için insannar lääzım ödesinnär 13 ley. Если электроэнергия повышается на 30%, я думаю, что достаточно. Elektroenergiya paalandı, sayêrım, ani etecek su edärsä 13 ley bir kub için. Çıkış olacek o, ani su paalanacek 30 proţentä, maasuz ani şindi ekonomika krizisi. Я считаю, что аргумента там нет. Нет аргумента. Тем более сейчас экономический кризис. Cümnä seslemeklerindä kabledildi karar, ani var üç variant. Birinci varianta görä, suyun paası edecek 13 ley bir kub için. İkinci varianta görä, ilk 10 kub için insannar ödeyeceklär 10 ley, taa zeedesi için 15 ley. Üçüncü varianta görä, ilk 10 kub için lääzım olacek ödemää 12 ley, kalanı için 15 ley. Tatyana Stavilova, Elena Ratkogla, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.